Yén vokalé? Vokalis. Wah. Yén ada pemain suling? Sulingis. Suling. Kolaborasi udah. Itu kayaknya sulinggis. Cai bedakon kayak gitu. Sulinggis tuh yang ada bang banten tuh sulinggis ya. Oh, sulinggih tuh cai orang suci sing ngawag-ngawag, Dén. Oh, sulinggih orang suci. Betul sekali. Encén sucian sulinggih ajak lubaké deh. Adi bani ngomong gitu, Cai. Kenapa? Dia lubak, iraga lebih suci daripada lubak. Cai awak jelema mada-mada lebih suci, Cai. Adi. Lebih suci lubak daripada sulinggih. Adi bani ngomong gitu. Oh, cai sangkala betul semangat-semangat seduh-seduh taén lubaké. Oh. Taén cai nyeduh-nyeduh taén sulinggih semangat. Siapa ini aku ngalih? Benar, awaké matakon taén. Taén, taén. Apa sangkala gitu? Lebih suci lubak berarti. Oh, gitu, amah sih. Oh, tadi kan lubak lemah ya nih. Menghibur lagi. Menghibur, oke. Oke. Cek, cek, cek. Hei, hei, hei. Agak misi ehun ini. Oh, tolong ehun, Mas. Ehun ini. Saudara pendengar, lengar, lengar, lengar. Treble angkat, middle angkat. Iya. Yang saya cintai, tai, tai. Bass turun, Beli. Dan yang saya hormati, mati, mati, mati. Oh, di sini bungut saya ini bisa ehun nih. Depan, depan, Beli. Depan, Beli. Apa, apa, apa? Apa, apa? Awak gading ngomong, Cai. Awak kéngkén. Untuk bisa nyampang nak lengar, Cai. Lengar kéngkén. Untuk bisa saudara pendengar, ngar, ngar, ngar. Sing dadi nyampang anak lengar. Ada nyampang lengar kéngkén. Awak patuh-patuh lengar, Cai. Awak sing lengar. Coba kakak wig Cai ini dulu. Bonglak dan nasi bonglak. Ada lengar tenas bonglak nih, Cai. Benehné ci harus bangga lah lengar. Ada bisa bangga. Iya nak lengar di muka cara iya. Berarti cai tipe orang pemikir. Oh, pemikir, pemikir. Lengarnya di muka. Oh, mah ya lengarnya di belakang. Dia tipe orang pintar. Mah ya lengarnya di muka aja di belakang. Mungkin dia pikir dia pintar. Ada ke muka apa kan buku tuh, Cai? Cai. Itu gitu ngomong anak lengar. Men? Berbahaya. Wah, Cai, awalnya sampai lengar, anaknya sepit dia menggalak. Anaknya ngamuk, anaknya. Tapi ada orang lengar sing marah ya. Ada gitu. Nah, jamak. Ada gitu? Coba ada orang lengar jamak itu kita gitu. Ada gitu? Bisa ngebok lah. Cai. Dia, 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 dia. Nyanyi lu. Ada, ada, ada. Angkat, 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 angkat. Angkat, angkat stromnya angkat nih. Cicing stromnya angkat, awaknya ngajak-jak ada ini. Ada masuk nih, Beli. Ada, ada. Ada masuk. Wis aja nak libur jadi jadi. Cicing mana kuningan. Ya, ya. Apa celak? Celak stromnya kita. Oh, ini mana jangan mulai. Volume pasen, Beli. Nah, sing ngéngkén gitaré mati daripada sound ini mati-matian. Ya, tukaran apa, Beli? Tukaran. Tukaran apa, Beli? Mari di sanur punya ini. Bas ngampet, Li. Bas tunang, Li, tunang, Li. Tunang, tunang, Li. Tunang toko senegak, mas senegak bedana ya. Dua, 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 dua. Dua, dua. Ya, Ben. Oke, lanjut. Paling lebih semangat. Iya. Oke, paling lebih semangat, bakar semangat, Li. Aku anak Indonesia. Hei, hei. Sehat dan kuat. Karena mama memberi apa? Batu baterai ABC. Sehat, kuat, dan tahan lama. A. A. Aku kok kayak Arjuna. Hei, B. Bodiku kayak si Bima. Hei, C. Calon suami cita-cita. Hei, hei, D. Kok ada orang sepede gue? Hei, hei, hei. Batu baterai ABC. Ben mani alkalen nama adena. Gedean bayun cai ini. Senang anaknya magending cai. Yén magending tuh bahasa-bahasa Bali nanti. Oh, bahasa Bali. Terus ngajegang seni budaya Bali. Oke, itu. Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Harus misi itu. Harus bisa. Dan jangan pernah iraga melupakan dari yang namanya bahasa Bali. Oh. Bahasa Bali itu lebih kompleks daripada bahasa Indonesia. Lebih kompleks. Lebih banyak artinya daripada bahasa Indonesia. Oh, lebih banyak. Contoh, punyan nyuh. Punyan nyuh. Punyan nyuh bahasa Indonesianya apa? Pohon kelapa. Ya. Buahnya madan buah nyuh bahasa Indonesianya. Buah kelapa. Nyuh ané nguda madan kuud bahasa Indonesianya. Kelapa muda. Kuud ané ngudaan madan klungah bahasa Indonesianya. Anak dari kelapa muda. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Tuh hebatné bahasa Bali. Saja. Kelungah ané cerikan madan bungsil. Bahasa Indonesiané anak dari cucu kelapa muda. Cek ada setuju, sing ada. Sakali yén buin mani cai dadi jero mangku di Jakarta, kéweh ci ngomongang. Adi kéweh? Nak, nak, coba carikan saya anak dari kelapa muda. Apa aliang lu? Oh. Coba di Bali, ning, ning, aliang sekelungah, sekelungah teka, sing kuat, sing nyoh. Banggalah kita sebagai orang Bali. Oh, iya, iya, iya. Lu mara punyanyo. Punyanyo. Kondén buin dari segi makanan. Ya, segi makanan. Coba dari segi makanan. Oke, oke. Antara manusia dan anjing sama dalam bahasa Indonesia. Oh, oh, gitu. Manusia memasukkan ke dalam mulut disebut makan. Makan. Iya. Nah, yén anjing memasukkan sesuatu ke dalam mulut disebut makan. Patuh manusia ajak anjing. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Oh. Coba yén apa ke bahasa Bali? Iya. Lén. Lén. Yén bahasa Bali, jelema nyelepang dedaran ke bibihné adanina ngajeng. Ngajeng. Yén kuluk nyelepang ama-amaan ke bungotné adanina ngamah. Yén kuluk. Heeh. Coba jelema ngajeng, medaar, ngajeng, nunas, nunas, ngrayunan. Jelema. Jelema. Coba kuluk. Ngamah, ngeleklek, numblu, lek, mantep. Tuh kuluk. Kuluk, kuluk. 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 Iya. Oh, lalu. Ini kan ada setiap kulukné main lah. Oh, berarti ci, jadi mondres ngajak kuluk nih. Ini contoh. Oh, ucap ada contoh kuluk. Sing kéto, sing kéto iraga nganggo bahasa Bali. Pengenalan. Iya. Tapi di samping itu iraga harus mengenal bahasa Inggris, Mas. Bisa bahasa Inggris. Ah, karena ini destinasi pariwisata. Betul sekali. Water slide ada. Water slide ada. Watermelon ada. Wah, watermelon. Bahasa Inggris tuh, bisa pariwisata. Bisa bahasa Inggris. Wih, kapal sepiar, cang pidan kéngkén deh. Pesiar. Apa sih? Pesiar. Kalau kejap itu magaé. Ada suara magaé. Nah, 3 bulan ganti. Ada 3 bulan. Sing kuat ajak gelombang, kéngkén. Terus? Petelung pépél ngemahan timun, terus utah-utah lagi. Paksa resign lagi. Suud jadi kapal pesiar. Suud, suud. Ija lanjutan. Wéh, di kapal berdua. Tadi apa tuh? Penerbangan. Pilot. Oh. Pilot. Pramugara-gara. Pramugara. Ané muani. Pramugara. Bicara kalah penyakit insomnia. Takut ketinggian. Nah. Terus? Bén, suud di cang magaé di kapal berdua. Bener apa? Bén, nyelepang lamaran. Dija? Di kapal. Dari apa? Bagian arsitek. Wow, Habibie ngaé kapal, Ci. Habibie nyén? Ngaé kapal lu? Sing arsitek sangah di desa kapal gitu maksudnya. Oh, Cici ngaé kapal, ngaé sangah. Pang ngebor ya kapal kayak gitu. Oh, pang gagah, Ci. Heeh. Ijo magaé di? Di kapal. Wih, di kapal. Hebat, ya. Pidan teka di? Di semengan. Mau pidan balik? Besok sore. Wah, wah, di endal tadi. Wah, ngecat gentong di desa kapal. Nak profesi ya. Nah, yang magaé, dah. Oke, iya, iya. Tapi bisa bahasa Inggris. Ya, bahasa Inggris, cang lah. Coba. Siap, siap, siap. Jadi katés, cai. Oke. Ci bahasa Inggris, aké bahasa Bali. Oh, gitu? Oke. Jadi gini, oke. Ada lagu Bali dari yang bahasa Inggris, kan? Oke. Translate ya. Oke, oke, laguné Bayu Cuaca. Bayu Cuaca. Judulnya Hujan Krebek. Hujan Krebek. Tunangan langka. Oke. Bahasa Bali. Bali. Tresna kén adi, semengan ngaénang beli kopi. Inggris. I love with you. In the morning you make some coffee. Oh, dua hebat. Wah, boleh sih, hebat itu sih, bahasa Inggris. Orang hebat gitu. Kenapa? Lagi kelian banjar, oke, dirinya. Oh, kenapa? Kenapa? Tusing cara mantan beli, semengan pules kanti tengai. Never my second girl. Mantan. Second. Sing iya mantan second, cai. Coba konter sih belanja. Oh. Bu beli HP bekas, HP second, Bang. Berarti mantan bekas? Second. Berarti mantan tuh patuh aja HP bekas. Ah, kira-kira. Never my second girl. In the morning sleeping until afternoon. Wow. Sing taén nyamsat. Amun sing taén nyamsat, medenda, cai. Ada jadi nyamsat, nyampat. Sing taén nyampat. Never cleaning service. Awak gati ci cleaning service. Pariwisata. Bagian apa? Cleaning service. Tugas ini engkén? Nyampat-nyampat. Sing taén masak. Never cooking. Sing taén manting. Never laundry. Asalnya mah aki bisa bahasa Inggris nih. Laundry itu. Aki laundry. Anutan aki. Ibi beli sing mulih, ulian ujané bales. Yesterday I'm don't come back home, but Raina. Dah, awak ini gitu bahasa Inggris nah. Hujan? Rain. Hujanan? Raina. Nah, bekeremin, bekeremin. Nah, iya. Iya. Loh. Sing orang nyai ngajak celuluk main. Sing celuluk nih. Kenapa dah, nih? Kucit butuan. Iya, ayo mau deket enak enak. Adi sing juari géngkén, Nyai. Ngerti rame-rame itu kan. Ai demen gitu. Coba yuk. Kéngkén. Yang dari segi mua. Apa mua? Mua. Hah? Coba tingalin. Yén bandingang jak luh-luh di Lemukih. Ah. Joh kualitasné. Joh berarti. Tuh tingalin tuh. Kéngkén. Wow. Yén sayang jak dadong-dadong, nu juga kan dadong-dadong di Lemukih jak nih. Ah, ada bisa. Nih, oh tuh tingalin nih. Ada cara, cara, cara. Ada mau jiket nih. Atuh. Joh jegegan nih. Coba sini dulu sayang. Ah. Namanya siapa sayang? Iya, iya, iya. Ayo maju hitam. Tanya, ya, tanya, tanya dulu, ayo, ayo sini. Sini, sini, sini. Joh jegegan tuh, joh jegegan. Ah, sini, sini, coba tanya, tanya dulu. Sini, sini. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Yang baju abu? Ah. Siapa namanya? Mbak Juari. Baju abu, baju abu. Aduh. Tingalin tuh. Engkén. Geluda gati matuan icangé tuh. Matuan cai ini. Tuh tingalin ya. Heeh. Joh gobané aja ayo. Iya, iya. Ya diastun ya uli kota joh. Joh. Beda. Beda, kéngkén. Beda kualitasnya. Kéngkén yang mana ayo bumbuné penampilané. Aduh, pas liu ngabar rantasan, Nyai. Oh, ya. Megelang 15. Ih, kasih je. Mekalung 22. Ah, biarin. Tendas misi pajegan. Terus? Kat kebungut misi ider-ider, Nyai. Kejang ati apa nih? Saja. Cén ke orang ider-ider. Mana meririk nih? Ih, sing ider-ider no. Mana apa nih? Pagar besi no. Kejang ati nyai apa tuh? Ih, beli wah ayu di Lemukih aja kayak tuang gati. Kenapa? Ini nu mending gigin ayu rada natap seksi kéné, oh. Hah? Émé ketimbang gigin beliné tingalin. Kéngkén gigin awaké. Ini ya dia ada potongan gigi cara SMS. Encén potongan gigi cara SMS. Nih,